Jelem k'u cha'al vo'ne, mu'yuk chkaltik. Lek omal ta vo'ne chkaltike, k'u cha'al avi jelem ta jun. Chalik cha'ane, vo'ne mu xa'i xa k'alal lekom chkaltik. Ali vo'ne che'e chbatkotik ta jak'olal, ba jambekotik snalib vuch, ba k'ubankotik tsebe. Ma'uk to'ox me jak'bil me sk'anoj sbaik me ch'abal xkaltik taje. Li vo'ne mu x'ak'e xa lo'ilal, ja' yech yijpas li vo'on k'alal li bat ik'e xkaltike, muk' bu ayen sk'ubanelon, ja' no'ox ti li lo'ilal jchuk' xkaltik, ti jun krem xkaltik, ti k'opoj xkaltike, ja' tey o yech chuk ta. Snakan ta ep ali skomunidadtake o xojtikin sbaik ta, por ejemplo, me li' snakal ta chikinibal ue o xojtikin sbaik hasta ta Monte Nabenchau, Paste', o yantik kaltik, yantik buy komunidad kaltik municipio de Zinacantán o hasta Tuxtla o San Cristóbal k'u cha'al oy kremotik o me tsebetik k'u cha'al lek xili kaltike.